Can't do it, so. That's right.
Are rapeleng modimo raetso ka leina le maatla la Morena Jesu re lebogela moso o re abetseng modimo wa rona re lebogela tshiamo ya gago mo lebakeng la botshelo o modimo le mo lebakeng la leso o ntse o modimo modimo wa rona ka Jesu Kriste re a go leboga ka malatsi a botshelo a o kileng wa bela mampho mme modimo ya tetseng mautlwelo botlhoko tiro ke ye e leng ya gago re a mo tsaya modimo ya mata otlhe mo ntung ya kileng a ikagela ka matsogo a gagwe mo motsing o wa gagwe go ya go simolola tirelo ya moso re rapelela thulaganyo yotlhe ya letsatsi la gompieno modimo re neele thata le nonogo ya go dira tiro ya motsadi o wa rona go ya ka thulaganyong ya gago modimo ya mata otlhe leineng la Morena Jesu ra rapela amen. Karata le sepemo le khatsheng le le ka kwano mme go le begare tabo boa re sa tshola sepe a go ba
peletse batsadi le ka ditsa Matuing ya Modimo. le ka tsaya ke tsone batsadi man re tsaya sebaka se o dumedisa phuthego ya Modimo ka leina le legolo la mothati otlhe ke nna Moses Sebolai yo le tla bonang leina la me mo lenaneong le ke na le Rre Washa Tema nna ke nna monna wa mme o re mo phuthaganetseng yo ke mosadi wa me yo motona wa lelapa le letona jaanong Washa ene ke ngwanake wa ga Tlabega ba le sa mo itseng Washa ke ra rre yo gane jaanong ke rona re tabong re tshwere tiro e jaanong ba gaetsho ke tsaya gore rotlhe ba re leng ga re tla lemoga gore letsatsi le re le phuthaganetse ka gone gore ke lethoka le le leng ke letsatsi le le leng botlhokwa mo dipelong tsa rona ke le re tanang re le gakologelwa gore ke lone le re neng ra buledisa mma rona ke a leboga Molosiwa jaanong ke re ka a kalo a re tshwaraganneng tiro e re e dire ka manontlhotlho le tlotlo yotlhe e re e tlhokang mme se motho a ka batlang gore a se gatelele thata ba gaetsho la utlwa ka ga mogote o leng ka teng mme le moruti o letsantse a gapolola thata gore
go tsibogelwe go bona gore tiro e dirwa ka botlhego jo bo ka kgonagago yaanong ka tsela e ntseng jalo re tle go kopa lotlhe ba le nang le seabe mo tirong e gore re leke go dira ka botlhego jo re ka bo kgona bogolo jang ke lebeletse dibui tse di taong di bua ka botshelo jaaka mmaeso borre ba nneng ba tshwere esi go ne go toka re ga ya nna sentle le tele e thamalatse ga le ka kwegela ka pono bo ngwana simolola tiro ba gaetso ka tepodiso ta kopa mme Elsina botsalano gore a tsamaele ka kwano a tla re lepodisa Jehova ke modisa ba nkitla ke hloka o mpodisa mo mafulo a matalana o ya nkgoga ka leina le legolo la morena wa Jesu Kriste modimo wa rona o a tshela le ka sebaka se re le mmogo sone se o ntse o na le rona ebile ga ka ke a hetsoga ba kaone ke ne ke rala ke re ta le go disa ka bokhutsanyane hela jaaka le utlwe gore go letsatsi batsadi ma rona mampho o ntse a sa tsoga dinako tse dintsi thata ka lobaka a sa tsoge ba kaoleng ke tsaya gore ba nne ntse re motlhola o na ntse a re itekodisa gore ga ke a tsoga ga le gale ba kaoleng mme re hela mo dipikeng tse pedi tse di hitileng a ba go robala ko sepatela a sa tsoga gotlhe le le hela mme ka lone lebaka leo go tlhoka go tsoga gagwe ga bo go dirala gore go tlhakatlhakane sengwe le sengwe a sa tlhola a itse gore o ke mang mme hela tseo tsotlhe ke tsa morena ba kaoleng re lebogela botshelo jwa gagwe go heta dilo tse tsotlhe mme ke nagana ke re bana ntoko le mpho mma rona o ile mme re lebeletse mo go lona gore motse o se ka wa tima gonne go na le bone ka dinako tsotlhe gobane mampho na le lorato na mogala mongwe le mongwe a rata masika a gago otlhe mme ke nagana ke re ka se sebaka se ra leboga ba kaoleng thank you Jehova bitsa mmangwana wa bone modisa mo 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 mo
Umpundisa momaula amatalana. ga bua le ga mokgabiseng ga le mogatsaka gore ba ba tsane ditshwantsho di peditswe sentle. ga ke ka bua sepe se se ke tla bua magoko a makhutshwane hela ka go setse go lepodisitswe ke re mokgaotsi mpo keletso lookile le dirile tiro ya lona jaanong le tlhokana le support le tlhokana gore le ntshetse ko ntle le lele nako loka ne re sa lele re ne re hupetse re re ka moso go tla siama mme go siame morena o motsere o ile go ikhutsa o na le mo dithabing tse di bokete tse e reng o tsena nako ngwe a ba itshwara gare matshediso jaanong nana jaanong ke re ba gaetsho ang go ikhuditse o metsi go ne re ka re bokhutshwane 3 months bokhutshwane mme mo go rona ne ke dingwaga tse 3 mme ke re ba gaetsho mmankgo nkonne motalauta robala ka kagiso bana ba gago ga ba lathega ba na le botsadi ke a leboga mohumagadi wa me tsa botsogo le dutu le bongwanaka gore ga telelele le ntshe botlhoko mo dipelong tsa lona jaanong mo sebakeng se ke tla kopa phuthego e re he se hela re be re tsweledisa lenaneo 59. Keso wa metamorita, I'm going to say Atamela ka moloka. Atamela kapo, mo sebakeng se ke tla bitsa malome a tsone mokganedi botsalano gore a bue sa se itseng ka motlogolo wa gagwe mme ke gakolola jalo batsadi gore re iteye dintlha tsa magogo ka gore nako ke yone re senang le yone ke itse gore go na le ba le babedi ba ke itseng gore ba tlile go ntshwarisa bothata ga ke na go le bolelela maina a bone ga o mongwe a bone nolo ke a leboga motsamaisa tiro batsadi bogogi ka motse wa Mohalatse le kgotla ya Thosa number 2 ba moruti wa me le phutego wa me ka ikokoletsa nna ke bidiwa mokganedi botsalano ya ka go builwe ke tsalwa ko kgoteng ya ra morongwa ko Serowe ko go tswang matshediso mmagwe ke a leboga ke bua ke le malome ka gore ntate ke kgaitsadi ya matshediso mme ga bayo bana ba le bararo ba tlhokaetse ka go thomagana 96 98 o mongwe o tlhokaetse kwa South Africa re ga ra itse jaanong ga gona malome
ne ke sa lekana go bua ka ke a leboga nkonne yo ka bo ka bua ka ke a leboga le ena o tlhokagetse mme batho betso ke le tswa ko go mpinya ga o rileng go tswa matshediso teng ke a leboga re ntse re dira le ene e le mo setogolo se ora o rileng e le ena re tshwaraganyang rotlhe bana ba ga gokapeng bana ba ga matshediso bana ba ga ke botsalano le ba ga ke botshabeng ko mabela a puti re ntse re dira le ene ko ditiro tsa gagwe a ikabela bomalomagwe mo ntlong ya gaoleng le ko gora morongwa le re dira le ene o na nna le bomalomagwe mo jarateng a bereka mo counseling a na le tshwanelo ya go hiwa ntlo e na le metsi motlakase le dilo tse tsotlhe mme a ikabela gore ke nna mo le bo malome yo mongwe ke o na le boroko jo bo siameng yo mongwe ke o le gane boroko nkukuma o ka teng a tshela a ba tlhokomela botlhe nna ke dira le ene ka gore ke motho yo na a ruta batho tsela dilo tse di siameng motsamaisa tiro e tang tharo ke a leboga o bogale ka nnyaa o tsholetsa lentswe ga dumela gore o mo boammaaruri ebile a dumela gore o batla go ba mo tseleng dikgang tsa gagwe letse di buiwa di le matsorotsoro batho betso ko kerekeng ke tsone tse re di ikutlwetseng ko gora morongwa re dira le ene re lathegetswe ba nthumile ko gora morongwa ditiro di dintseng ka boba le kwano ke a leboga go tsamaisa tiro ke tsaya gore ga di a go tsala nako ke lebogile thata malome a tsone o gateletse kgang e rothe re itseng gore mosadi yo ona sa ntlha a itse masika a gagwe otlhe mme ebile a rata masika a gagwe ke ntha e re letseng re ntse re e utlwa le ko kerekeng maabane jaanong mo nakong e ke ta bitsa kgaitsadie re kgosima molosiwa malome bua ka mogwagwadi wa me bua ka dumela mputla wa bodimo re hositse patereme dumela mputla wa modimo ala nkutwa dumela mputla wa modimo le nna ke togo latela mabedi ke gaitsadiana mme go mapela ga ke bua ke kope maitshwarelo mo go bangwe na ba kopile ba ipopietse lenara ba kopa gore ba bue maabane ka ntata ya nako ga ka ga kgonang ba ta re itshwarela go bile bosigo nkonne ke a leboga dikeletsi mo ngwana ga matshediso le ke a betso wa ga molosi wa dikilwe wa ga molala ne ke sa motho wa magaeng re na le o mongwe go twe basetsana yo na a tlhokagala ka ntata a pelegile ka bo 64 le mme ene yone a tsholetswe bo malolo a ntse ba bua mampho o ne le motho yo bogale ga ke bate gore ke seka ka riana mogolo ya mo go rona re bo monnawe ebile rona re bo monnawe ne re ga re kgalemela a ba dirisa lentswe le lengwe le ne re la amogetse ga re itse gore o itumetse mme o batla gore kgalemela a re masatshwana ke lone nna ne re le masatshwana ne re se masao ne re le maokotasetape re le masatshwana jaanong ka re godile le ene yo mongwe a seo bogolo a ne re godile re le barago e le nna kgaitsedi a bone mo lapeng ne re ratana mathata jaanong bogolo ya koko ka ne re ija re le fon tata a sa itse
jaanong sene se iragala re rahela a re bitse maina a rona ke bua bo bagaladi nna le nna ke ntse a bua gote ra galaletse ruri hela bagaladi ba jaanong le berela re bitsa re re pelotshweu jaanong pelotshweu eo tsatsi e lengwe nna ke le ene ka go na le bokgatiro la ga rona mo manating a ba o lemoga bo pelotshweu le gore ka koko re itse dirwe tsa yone ke eng re thaela tsa wa re nna thara wa re tsa bo magaladi ke lone re be re tswahela gore go ke ka hana a ntse ka teng ha re le ko morakeng o na ka gore nna re gole thata re nna ko morakeng mme ba gaetsho mampho re ka bua tsatsi lotlhe ka ga ene ka ga le gore re dira ka teng nna nna ka tlhoka lesego ka se ka itse borokgo yo boleele ntate na re rekela shoti go bola shoti e le le ntshwengana e na le hurumo e tshweu so ne re ha ya re etsa le ke ipone gore ke mosimanyana sentle ke be ke hiwa ke monna o mongwe wa neibara borokgo ya jo bo grey jaanong borokgo e le gore ano ga ke bo gatisitse bomma go na le dibatlampone jaanong ka go tlhoka lesego anong borokgo le go na le selimo se le sentsho ka morago jone bo grey jaanong le re ano ga ke bo apara ke dira gore nne fashion ke apara dust coat gore selimo se se ka sa bonang ke ena a tileng a nthusa borokgo jo gore a go ntshekela jaanong jo bo senang leke ka ga morago jaanong ke bone ke tswa mo dust coat mme nkonne bagaetsho o ne a na le kabelo mo erileng ga a batla go dira sengwe kana a batla go aga ka lentse re tsamare thulana le dilwana o ne a ka tsaya nako a gagwa ria ditena a kgobokanya ke morakere ga o seidisepe so le 8 and 10% a re o ka mohiwa ke mang so o taba tswelela ela iralo o taba reka difenstera a ema a ira se until a kgobokantse ke gone a ba ka simolola mme se sengwe se e leng gore o na itshiwe ka sone o na ka re bolelela gore ga o ya ko malosong masika ko ga o ya ko dinokwaneng di itse gore mokua lona o tswa ko dinokwaneng ga o ya ko bokalaka o itse gore boramakwati ke ba ga rona ko rona tatsamaya re bolelela batho ba botlhe ba gore sa itse gore ba fita yang gone ya gore gore re itse gore ke ba ga rona ba tsena yang jaanong go na le o mongwe o raserela ka gore leswe ka mokuku wa rona le seka ba le itse gore ke mokuku wa lona yo ga se monkana lona le seka la re ko bona mathware ke mokuku wa lona kore nkonne na le so stara ka gore a dire di ga go tla le mo manyalong o ne a kgona gore anteana ga o ka re o le mo lenyalong wa leletswa ke monnago o re ba bitse gore batho bao ga ba go bate ko lenyalong o se ka a tsamaya a re o tshwanetse gore go teko wena o re monna gore ke kana bathona ba tsile gano tsamaye le go bolelela go semangwa e ne re ga tsena o batla gore go file gore o teo ba itse bana ba ga mmangwane bo malome ba bonkuku botho bo ra molosio ko malosong ba itse botho ba bo sekape ba itse gore ga tsena ga tutsile ga COVID yana re na le lenyalo go morara ga go thabi dikgomute go COVID ga go le go thaba re ao la e lengwe hela kare ga le thabi so as much as ke le motona na kgona go ntaola hela re kare no ke be ke mosadi o taba go thoko gore ao o raya gore ga o bue boikere o buile mmanna nna ke a tshaba ka go buile mme go tswa gone mo gongwe matamoša wa itsele bafora amshe wa ke o bua gore ga ka ngalela motho kana a ngaletela ke takere ke a bueta ke duela ke tabere itse gore jaanong nna ne ke itswakitse mokgwa mo siamang ga ke se gore ke o disitsele mme nna mo go nna ne o ntshiameng ga ke tsena mo kitšhining yagwe ke ithala juice ke tsaya ka box ga sone ke eno tsamaya ka mathaga wa togelela ma ka be ke itumela ke itse gore ke winne se le ke se bana go na le wa rona wa bommangwana amso le ruto ga to be yo sa ba nna le 9 years a le 9 years ga go bua ko bo transfer go a kwa le kwa bina la ta sa
bio go disitse bana ba kgaitsedi ake e le ene ga ke re ka go theogela bio le gompieno ntse o teng kana ba kana nkare ba tshimolotse tshedi o teng le ene gongwe o taki gongwe tshedi dio le ka ene ka gore ano ga ke ne ke akantse gore gongwe ta re ntoko tsatsi le a tsena ba re ke eno ngwana ya re ka nna bio ka gore nna re itse gore ne le ene nkutu wa bone mmago se ngwana se mme ba gaetso ke ka se kehetse ke sa ka le bolelela gore kgaitsedi ake o ne a rata leboko la gabo la ga mmato a le rata ga ne ke itse go boka ne ke tla tsotsoroga mme leboko la rona tota ne le gore re batala one mme tota re nna re batofa ba ga mmatšhaka madile so ne e le gore ene a ke mo lenyalong ga a itumetse ke gone o tla motho a le leka le ka le mo timelela mme a leka re mogolo wa rona Peter Mosi le o tla kwa a santse mo ile ma o tla re kwalla le bopole tere le ditse sentle ka gore ga re tsamaya le ka tswa bonka ke bo mmatšhaka re bana ba ga mmatšhaka datswa ne ke amogela ke kgosi yame ka gore rona re itse gore ga motho a le motona ke kgosi wala ke mosadi gore ke morena kgosi ke kgosi ba gaetso nka tsaya tsatsi le thabiwa ka mokonne bo batogolo ba me ke sala ke nna utule mongwe a ipoka a re ke mogatsang nkonne nna ne ke itse gore nkonne ke nna le ene ke itse gore bana ba ke nna rra yaanong yo o tshabileng maintenance eo ba gaetso a modimo o thole le rona pile tare maitseo a ene mpha sekilo sa ga wa etsa mara ke ane ga wa bua gore na e tla gore tšhašha a ke ruta dipuo tsa dipuo yaanong mo sebakeng se mankebitse mogoloe e bomme ba reng Raphane wa tiro e tla helang teng gone mme phelo e tla beile teng tiro e hedile mo go ke a leboga mme phenyo e teng o hentse le lesi le utlwile maabane ko kerekeng sengwenyana yo a nkgopisitse mo go maswe ka gore ga ke na marapo ke tla palelwa ke go bua
ga ke tsholela dikeledi mme ke kopa modimo gore a nthata ga se ka ra nneregela gore e kae ka gore tshepo e hedile ke tla tsaya Mampho ga nka ka mosimolora jaaka go ntse go simolotse go mathela ba bangwe go ba neela space bogolo jang nako ka e setse e tsamaile Mampho nna ke yo a na ka gana mo botshelong ja gago gore nnyame gona re a lekana dingwaga tsa gagwe ga dingwaga tsa gago ga se gore di ditona thata mo go nna ke nna ke ntsala ke nkuku ke mmangwane ke sengwe le sengwe mo go nna ke gone mo ke re marapo a hedile kgang ga eo mo go nna ke kota mehela 43 mo CCSA ya re ga ke na ope mme ke lapile ta mogolo dita matlho a me a leba ko go wena mogolo dita ke batla go bua ka senata se ke batla go bua ka lady e le bonang e ntse ga ke batla go bua ka monyana yo Mampho jaaka go setse go bua e ne le mosimane e bile le mosetsana ditiro tsa gagwe hela le boleng ya gagwe le puo ya gagwe le ka ga o mmonang a itekanetse ka teng e ne le monna yo neng a bua Kgosimang o na o shaosha hela ga a setse a le mosadi na re ga o bua o ne a palelwa na se ka ke a bua Kgosimang hela go simologa a ba o taba le bane re kgaogana go iwa ko dikweneng go iwa kwa go tsamaiwa go yo a ya kwa ha setse a kwa na tswa tereta go kopana nna tota mosadi mogolo le bomme bone na ba le kwano pele nna ke le ko Soroga mme ra ka ra hithalana gone ha ena tsamaya ko nturu le nna re a kwa mme re kopana ka go buisana re sa kopana thata mme ha re tla re kopana teng ke a tlogetse tiro le nna ke tlogetse tiro jaanong re ntse gatshe re le basadi nna ka nna mosadi ena a ba pataganya a dabole a nna monna a nna mosadi e ne le motho e leng gore ha tsatsi le tswa ha o utlwaletse gore gongwe gone kwa namane ya gago e leng teng kwa gongwe go tlikile hela mo go ena se ba sa mmolela gore sediba se kgadile o tla ba bile a tsamaya ha o tla gore hela ka gore o ne o re wa hupela jaanong o tsamaile le nyantaraka nya ngwana ga ne ke bona go le thata jaanong ke ngwe ga o tla ba re ke ne ke ngwe ga ke tsamaya mme a tsamaile a ile go diragatsa tiro ya e dirang Mampho o dirile ditiro di le dintsi jaaka ga ne re nane ya gone gape Kgosimane la ha simolola ko Rock City a go bona e le naga e ratile hela ga toa ga tsena mathintinyane mana kana di ganong kolobe mathintinyane mana kana di ganong ata kharamesa ke a leboga go ga le sekgwasele ke gore a bereka e tla maphakela gongwe a ba re ke a pele ka bua re tsamaya ke re tsa o tla ba tsamaya ta re kgantilo o tla tansa a tare mme a go lebega se interview e ne le motho o ratang bontle mme a na le kelelelo mme ebile a bona gore seo se ga se ka se dira jaana se ka siama o ne a dira jalo re tlo go gorosetsa Mphoyo ko Rock City mme ne le sekgwa mme a sa potse se siame ra tloga ra simolola re nna ko Rock City le ke a leboga ga e le gore tshwanetse gore go mosegare ga re na nnetane o nwa koo o batla gore ke bereke ke ke go ga ke ga gore molisi wa ga sagane o batla go mperisa ka style wena ngwananyana kwena o tla ba sagare he mti ya kona mosame o ra go ke tare o ra gore ke mothusi o ne a dira jalo Mampho a le strong a leboga ga o re o lebelela bone ba bo Glen ba tsatsi e lengwe tabele gore go bua o kgamiwa ke lerole ka ga Mampho kana ebile ga mpuisa sente Mampho Taylor ye gorile
ke ata ke tlo go kgalemela mampho nyase re alo mampho tababi ena sepe mme nna gone ke buile ga gona ba bone gona ga jaaka banenyana ba ka ba ranga re mampho go nna le bona ga a sa digile tiro ga go ra ke dira sosi le nna tota se na nthare ke dira sosi ke ke e ka reng ke to go ka kwa se dira togela o nto ba hela yana re o ta sara thamoletse ding go wa go se dira o ta se dira ka ha kakanyo ga go e mora re dira ka teng wa go se dira go se mang le kgoreletso na ta go nna gate ba nka bana go yena o ba buela o itirile ya ra bana nyana mo bana ba ha jana ba ntsheba e be ho bana ba ha jana ba nna e team nna ba ntsheditse go nte o ta utlwa gore yo mwenyeo kgoreletso eno ta tigela go ta so mo antsha ka difounu a sa ka kyala go se mayene o ta ba ta ka maphekela ba go go he la khosi kana nna no re thasetse ke o motane wa gago ke a tsamaya ke a go kgalema ya go kgalemela ke a leboga go tswa ga ke tsamaya taba tsa masoko ena no o nkgatisa batho ba nne ka be ke ba boleletse ke ta ba tatsa a ra go monna ba ne ba tshela jalo mme ke lebogela khosi ma gore khosi mang o na tota mogolo o na le bogale mo go wena bogale ga le bo ga khamatsane mo go bone bana ba mme o na motota a inela mo go ene kana go tsotlhe ke dire ke a leboga a nthusa a dira sengwe le sengwe go lapeng la me ke dira sengwe le sengwe go lapeng la gagwe re gona le ntse jalo re le bana ba motho ke le mogolo e ke mogakololang kgakolo jaanong wa nkubetsa ke se ka bua le keta kele jaanong ke ta ditimala le ga le bangwe ba tata ba bua ke ne ke ka bua ka monyana wa ga Manolo monyana yo wa ga Mashaka maimela motho wa ga Phudi ka tsala go tsene ka tswa ka go hula robala ka kagiso motokwa robala o ikhutse o e lolentwa ko lontoni le mo gae mo masikeng a gagowa lona ba le lentse ba to ba thetswe metsi la gone ha masiko tla ga ke a leboga ga ba tsamaya mme o na rwala dithako simololang go rwala dithako modisa o na tsile jaanong modisa o tsamaile mpho le Glen bo sena mabubu a gona na kwa go tshameka ne le ka tshameka la neta le ikaneng go fa morena motho la gakolola o ta lelela mme le go kola re Selma wa ntse ke serile go ibala lona ba babedi thata ba re bonang go mo le mo jang go monate jang ga bana ba monna ba nna mmogo ka pelo e le mohela go gaisa setolo se se thata go bo ngwana ka tshwaraganang bana ba tsipa tshwaraganang ha la kgaogana le ba siba mogotha amen ka leboga mme ka leboga mme go etswa ka magokwa lona bongwana ka ba babedi gate bana ba tshipa ba bitsana ka molodi go raya gore tshwaraganang tsa molaetsa o lo tsenye mo dipelong tsa lona mang ke bitse ntsala e bong mme ga go eope mosenyi ga go eope ke beile ko morago ke se ke rene wa ta gore ke gonye ha ka ikile ba tsena mamokothe a ke a itse ke a leboga ke ngwana ga rakgaetso o na le motona mogolo
ke ene first grandchild yo ya ga Olufeng le Madithabo mme ke tsa gore ke a leba gona a hiwa rona ra tingwa ka gore e ne le motsadi o ne a tla ra utlwa ke senna sente le kgaisedi ake o ya go tala ditlhare wa bone o buang setse mo go ena mme gone ne re ditse manna le ena kana ke a leboga ke motho o na ra bua a sa batle selo o tsholetsa lentswe la gagwe batho ne ba ete ba re o bogale mme le ga le o na le bogale ka gore rona na le bitsa masatshwana ya ka utlwa go simanga bolwetse jaanong ke first grandchild ya ga Olufeng o na le motona a tsere sengwe le sengwe a se pele ka gore o na a re letanya rakgadi o ne a tsere go mabelang mmaagwe a le mo magalane bo malomagwe ke ko gora morongwa mme sengwe le sengwe se dirang ko gora morongwa o ne a make sure gore se tsamaya sentle hela se ke setso ke motho la setso a rata go kgaba a ikele se ithati ha go ithela ja para se go la wa tele go sa tshwana go ena wa tele go kontsi jana o ra jang nna ka ke motho a se maraka nna ga ke motho o ke tsamaelana le ditseno mme ke a was a great friend of mine sengwe ne ha se di mo go kuna ba mo go nna ha dira sengwe le sengwe kana ba ta go akanya sengwe na mpolelela o na sa le lopa la ga Olufeng a le kopane e le motsadi wa rona botlhe a sa re yo kwa ga mang yo kwa ga mang kwa bo malomagwe ke a le bogana go rata mme hela se se tura ke gore re latlhegetswe ka gore ga rena thare bana motho yo tshwarang ke a leboga go thelele o na le lerato le bana ba ga malomagwe le a le lerato le go ga bone mogolo a sa re ke a go jarete ya Olufeng hela o na ya mo malapeng mo tele le ba bisa bo malomagwe mme go ga Olufeng o na a itse gore ke nna thoko jang ke motho o na sa gateletso ya ka utlo go tona ile le mme ya trust o tara go thela le se wa ga o ra go utlinde gone ga o bore wena ga o bona ba nya o bua bo mara betso rona re le bo malomagwe tsenga mo teng ke malomagwe ke a le la tshegetso mme se ke se buang ke gore ke re a mo yo ga tsala ke go go ka ka isho wena mo kausile yenta hali kaske ni phezulu bana go ya le go le ene mpo le tabele sa re direla se nte mme a mo ya ga tsala ke go ba ka ka isho ka leboga mme go ntse go etswa ka lona bongwana ka gore tshwaraganang jaanong go latela monnawe e beng ba lebeledi molosiwa ke mosadi wa nna ke didiwa ba lebeledi wa ga kele ba le amolosiwa a ke dikile ke tsile go bua ka nna ke a leboga mo go nna ne ke sa re ntone ke a leboga nele mme ke ne ke tshwaragane thata ne ke a leboga ne re ha go le botho ke itse gore ke a leboga ke gakologela ke lwala ka 2014 ke a gore wa tswa go nyaka ke a leboga ka roka bona dingaka mo sepateleng ke le mo ambulanceng le gore ke emergency go teng nne se gana go tsamaya ke a leboga a siana le sepatela se le sothe go le mmasho go gale ja go go hakamasa a itshoka gore nna se be bonale ke be ke ishwenyanga go le mmasho ke a leboga yo
kwa ga rona kwa ga mešogo re na le kganya re reng serara ke a leboga ke ntsala mme ke ngwana a gara ngwane ke bitsa ke a leboga ke re mme ka go thagana le mme ke be ke mmitsa ke re nkonne ke be ke mmitsa ke re mongane ke raka ke a betso kwa ga rona kwa ga mešogo go ne go dirwa serara mme ke a leboga ga nka le bolelela ke latlhegile ga ke nyadisa ke a leboga nke mamonokeng o tla ba mpotsa nna ke go rileng ka bo mpolelela ke thuse kang ke tla bo ke itse gore ke na le thari mpepa ke a leboga tha modimo na ntebege ke a leboga nka thibe a ke tso ta thola ke tshabela kae ke hutsahetse mo ke a leboga ne ra ke tlo mo thola tsatsi la ke tlo mo thola ke a leboga e ntekodisa re se le ke mora ke a leboga sentata a re me ke a tsamaya ngwana ga ngwana ka go ke bala le mang ka ke beile mo go ena na ke beile go tsetse ya twins ke a leboga ha ile kwa bona ka ke sokolang ka teng a ipolela gore o tla nna tudisa letsatsi a tla go ntshwarela bana ke bereka a rawa ga ntsana ke a re ngwana la gara ngwane ke o phama mo bothateng batho ga ke itse mme le ga le mme o mongwe o setse kgoreletso le mme o mongwe o hela ke bo mmemme hela se re hete mo bosio wa ga rona re na le bomma a rona mme bomme ke hano ngwana a lona itse gore ke a leboga o tsamaile e setse le lona go bala sente motokwa wa ga matšhaka madinela morwadi a molosiwa a ke abetswe a ke dipilwe go bala ka kagišo motokwa ke a leboga mogatsa ke itse gore wena wa nthetse ke tabitsa mosadi wa me yo mongwe le ene ke yo motona ene o bidiwa Bane Tamocha o thabile ntse go tsogana le soku sa go Swaziland ba teng ba ka kwa o tla kgona mo magadikana o hakana tota ga ke itse gore nka bua eng a hedile a le thaeng ga e le banni ba mmalatswe ke tla simola kere banni ba mmalatswe ba leng ba bogologolo ba itse gore ke tswa le ke a leboga kae ke ngwana gara ngwane ke nnake yo na na le tlotlo thata mo gona ke na le bone ba le bantsi bana ba bora ngwane mme ene mogare ga bone o na mpitsa kgosi ene ne le mosaronanyanayo kana ke mosaronanyana wa gago mme o tlogetse ba bangwe ba itaola hela ga o ba re sepe mo bogale mo go nna mme ga ke le mosarwana ke tla nna hela ke tiro yane jaanong ngwana gara ngwana ke tsore ke tla bua ke tla bua eng tota ka gore ka bua tsatsilothe ke a okola ke a leboga ke ngwana gara ngwane tota mme nna le ene ne re tshwana hela ka bogale ra tshwana tota e sengwe le go nnye ga re sa bate selo ga re se bate ga re bata selo se siama ra se bata ke ka gore tsetsweng ka teng ko ga mešogo
wa ga mešokgo basadi ga ba takatekelwe mme ebile ga ba tshameka go tshamekele mo go bone ke ka kwa re setsweng ka teng go tswa mo go rakgadi a rona re gola re ba itela ba ntse jang ga be ke bona gore ke letso mme hela kwa ga mešokgo se ke se ratelang mo go rona re di kgathamela masisi ga re tshabe sepe ga o batla go dira selo o se batla se se siameng wa se dira mme ebile ga o sa rate selo se se sa siamang ga o se rate o go hela go ntse yalo mme ke a lebogayo se sa se nkgata le ga ne ke lebogale le tshwana ene o ne a sa ntshabe e na re ga a tsena ka ithela gore tsatsi leno ga se gone o tla ba re ke a tsamayang ka thola ke takwana ka moso o eta mme ke tsewa o tlo ntshobota o tla dimpolelela ke be ke lele mme re ga a seno go tsamaya ke ikakanya ke bore ka lame ngwana gare ngwana buane ke be ke boela ka sama morago mme ene ke utlwile mo a kgabola ka sone ga a ka tenwa ke sengwe kana mongwe o ipolela gore ga ka mo isa go ithela botshelo ja gago yone ke sa ne ke se mo kgalemelela nako le nako ke re nnaka tlogela go itsisa merwalo e seng wa gago bua le motho yoo o hitile mme la ohela tse dingwe o ne a dikgona tse dingwe ne dipala ya le ngwana gara ngwane ka gore ke tshile le ene ka teng e ne e se nna ke ne le tsala tota ga ke ka ke bua tse dintsi ka gore ga neng ka boke go ne go botokaneng ka boke kwadile ga ke buanang ka kwa bua hela se leng teng ke kopa bana ba ga nna ke e le mpho le gana ga tona le dle nna ke tsere ntoko o na le kgaitsadiwa ke kopa gore ngwana ka salang le itse gore kgosi o teng e le malome a lona gore le tso teng ke mmangwana a lona mme ke bone batsadi yanong ga ne le ntse le kgakalanyana le bone ba atumeleng le ta bona sengwe le sengwe se siame gore le nne kgakala le bone ba tla nna kgakala le bone mme ka ke batsadi bone go ngwa ke ba dira jalo jaanong ke a le kopa bana ba ga nnaka a tshwaragano e nne teng mo go lona a e nne teng se se leng teng se ke se utlwelang bothoko la ohelo ke utlwela ba ga mešokgo bothoko o ile yona a re ela gongwe le gongwe a go monate kana go bosula ke a leboga o a tsena a ga a tsoga kana o tshogile o a tsena ke utlwela bothoko bo gora malomagwe o ne a tsamaya le a ntse a lwala jaana malao a ne a tsamaya jaana kana o ne go toko segope kana o ne go toko madinaka o ne a tsamaya a ntse a lwala ga a ka re lesika la ga matshediso le tante ba jang o heditse ebjane getse ke mmisa kere mongwato ko wena kana o ipedi mo ngwatong jaanong wena kgosi ngwana ga rangwane le wena kgoreletso ngwana ga rangwane go thata ke a itse mme simololang go tsena mo go rona simololang go tsena ga re re sebe dumelang ga go na le sengwe se bothoko a o mo a kgabola ga le ke la tamala jotlhe mo go rona ga le ke la mala jotlhe ko ga lona mogolo mme nnang le kgabola o mme batho ba le itse le tsena ba le itse mme ga ba le itse thata ke a le kopa mosadi o ne a tshwaragantse matsi ka mabedia ga ke a ka heta goo jaanong ke a ngolaela ke a leboga ke ngwanyana ga mešokgo ko botala ote ke ngwana ke motokwa ga matšhaka maimela ngwana ga mano a tala ngwana ga tšhelepe tša re mamphanyane tšhele a hela tšhelepe tša re mamphanyane tšhele a hela go tswa selepe ke kopile gore ka ke a ke utswa kare ke a talang ke ta kopa morwarora rona le mogolo wa rona lenyibi ntaba a bokele ke a leboga yehobokole o ne a le rata thata ka nako tsotlhe ke a kopa a nko a le boke a mo tsamaise ka kagiso ka lona ke a le leboga ga ke na mantsieng ka tshwane ke a bua ke a leboga momagadi wa me ne ke setse ke kopile yo mongwe gore nya ha le teng a le dira jalo o se ka ngalla mogatsi a le dira jalo
a le kere yang tsamaya ka pono ngwana ka o tlo ore thata ka seputi ngwana Dumelang batsadi. I've lost a friend. Mokgabo wa Rakgadi yo bathong ne re o berekela. Rakgadi taba re go na le lenyalo go kae-kae. 3 days re tsa preparation ba di-2 pieces tsa gagwe ke apare ngwana ga kgaitsedi ane. So it was a process. Ra aena ra reng fitlhela Rakgadi a la re itse gore o tsamaya le montle. But anyway, today I'm here to talk on behalf of my siblings and my cousins. Rakgadi was our mother, our teacher, our... We were just, she treated us the same. So it's very difficult to stand here. I thought I was strong. You know, you take everything personal. You were our event planner, our executor. To us, ne re bonyarela ne ke gona go ta ke tswa ga borone ke sa iko ga papa ke ta go Rakgadi ya la go nna maotong a a nkomanya a ikgotsagatse. We had that relationship. So I say Rakgadi, thank you. O re godisitse, o re diretse, o godisitse bana. I'm not holding anything back. Ke laela ka gore ke ta go thala mela. It is well. It is well. ke lebogile ngwanaka ba neng ke le raya ke re eo ke tsamaisang le ene tiro e Retema ke ngwanake ka ene ngwana o Kabelo ke tabitsa ngwanake o mongwe wa mosetsana Mpho Gopane Na mezehare boni muluki Jesu ki ena yoridu yo nan le ne o kene yo nan le ne o kene ngwana ke tota ka gore ka gore re mo abetse ba kwena jaanong ra bo re ananya kayo o bitsa mokgaotsi jalo ke metsa putla tota ga isimala sentle ka be ke le diso ke demonstrate le na iraja ya sanza go lwa ke mamo le ra e bella ebe aya bonne lo storiamo ebe ra tsela ba re ke ta go pa modimo ro ntshegetse ke bue ka a ke ngwana ra ngwana ga malome a go kana eng a ba ka kgona go le nna ke ta go pa modimo ro ntshegetse ke kgona go bua ka mang Mampho kana ke a leboga kana mamolusiwa gore ne le motho ntseng jang o no go tswa hela gore wena no mo tsaya jang uta ka ile go tena le bogadi ke bona e sa e tlhalosiwise
mampona le bogale ba ba tshola le bogale gore ha ke ka ikhutshwagatsa maabane go sa ingwaele matsetse mo go ene le re itse gore ga go le maswe re bitsa ene ke ene re itse gore o ka thiba ebile re itse gore go na le e leng gore ta re tsenya dingaka re bitsa ene dara tsamaya ba re ba kae ba mpontsheng re itse gore nnyaa re fasitse ka mama ne se motho wa bo I love you I do what I do ne se wa ya ba di dona re itse gore na re a supa lerato ka go harogana le re itse gore le teng le hana sa le bua ne re bona re itse gore re itse gore komano a teng ha mo ke gone go supa lerato ga go lona o na sa rubelo ka sepe se na se batane se dirwa ka ha se batang ka teng ga go lona 2010 ha ke sona magokwatswa 2010 July bora go palwa sona ba tisa mago ya ba te diksa tsere ke re ke malate ke ba kana ke la leseo ke le tsa go nyalwa go ke re ke mme kana ke motho he a ga umpelele le bo maraphane ba nthusa ba nyanya mara ke re ke ya itselwa ke mra nya ga no ga go tsale baka ba nya ba ta tswela ra o batla nyalo kana ya ha o e bata o ta etsana ke re mme le ba ka ke itse ke rara no ba ta mpotsa re ha malatsi a tsamaya da se di tsa 6 months o bota wa mogela na ke tsa wa tshameng hele tsara ke bona gore ba ha ke tshwa hake ke tsere ke re me ka itsene ka ba ka tsela tsone di tlase tsa teng na ile morapanyana ga bogo me ga le ke tshepise maraphane gore ke ta boela ile ke bone ka ha ile gore maabane ba mo tsamaisitse ka teng le ka ile gore na ira ga tshela ka teng le ha rwala na ntse iteleditse godimo go pele ga gago dumela ga ne di question le nna gore a mme go ha a ba re ba go ratile modimo mme ba ga se buile ka maa ke a leboga ngwanaka ga ke re le mone gore ga emelela nna a dira yang ba ba tsamaelang ko mokwena le etele ba bolelele gore ba re kolota kgomo go ta tsena tsala ene ke Barbara Ncube mme ga a kgone go bua o dirile mokwalo ko ke talo o balela a re ke a dumedisa ke le Mrs. Barbara Ncube ke kopane le ke a leboga ko Kgarisitšhele ko Molepolole re nna mo missioneng tshwaragano ja mission wa St. Paul's ra tshwaragana jalo go ithelela re bereka mmogo mo counseleng mo Mahalata go fitlhela re retire re ne re tlwaelane thata le bana ba rona ba tlwaelane mme le ha le ko sepatela re ne re ntse re lekodisana a mmogo wa tsala ya me o robale ka kagiso ra leboga mme Ncube mo sebakeng se
re tla bitsa ngwana wa gagwe yo neng a dira ko guest house yone ya Tshidi ke mme ke filwe Dube. Wena ke a go batla Yesu yo boloka lentswe ke la gago le reng gomotsa ke wena ke a go batla ke lentswe ke a go batla nkgomotsa morena Dumelang Phuthego. Amen. Ka re dumedisa ka amen yo motsona. Amen. Nna ke mo emedi ka ha Tshidi Guest House ka ha. Ke bua mme ke dumetse maboy. Ke tsene mo Tshidi Guest House ka ngwaga 2004. Ha ke tla kopana le mme ke a leboga Modisiwa. Mme ke a leboga Modisiwa ha ke tsena mo Tshidi Guest House. Ke ne ke le monyenyane. Ke na le 21 years. Anta a re a o ta kgona go bereka ka mora ka re emma anta a re go tswa mo go wena a ba mpotsa gore o ta simolola jang go bereka ke be ke mora ke re jaaka ka gompieno ke a theogela a ba ntha re emma go tswa mo go wena mme ra bereka hela nna le Mamodisiwa le badiredi ba bangwe ka tshwaragano le kopagano hela e kalo mma rona e ne le motho o lorato mo go rona a kgone go bua le rona a dirile matswalo mme se gore wa digile ne re setse re tlwaetse ka ganeng re tshela le ene ka teng re mo itse e le mma rona le bana ba gagwe a re roma ditiro tsa gagwe tsa business le tsa gagwe a re tsaya ka bana ba gagwe le rona re mo tsaya ka mma rona re godile le ene mo Tshidi Guest House ka lebaka le le leele ga ise go a diletse ope disciplinary hearing kana a diletse ope ka ga bothokong go moisa mme le gompieno o robala hela yana re ise re nne le sepe se se kalo sa go kgothakgothana mo tirong o na a re kgalemela hela yaka motsadi mme a kgalema a tsentse mo pelong le rona di itse gore hela ga re dirile phoso wa gore kgalemela a tsentse mo pelong ke se ke reng Mampho re mototo ka wena o re godisitse dingwaga tse ke tsene mo Tshidi Guest House ka tsone ne ke le dinyenyane 21 years gompieno ke 41 years ke ntse ke le mo Tshidi Guest House mme ke re mme robala ka kagiso a moya wa gago o bone boitapoloso robala go bua sa ga Abrahama ngwanyana wa ga Bishop o na itse ya Le utlwile thata ngwanaka tswalla o ntse o dira ka boineelo jone jo jaanong ke tla bitsa moemedi wa ba Mahalape Hospitality Group gore le ene a te a latlhelela gago ga a kwalwa leina ba kitse o rao teng Jaaka ke ntse ke ya kwa go wena kwana Modimo ke ya hela ka bitsa ena yo mang ke bitse babadi ba melaetsa bone ke Gaehete Mosarwa Puto o Rufeng Tapologo Molosiwa le ke itumetse Maboy. Ke tara haba le teng bo ngwana ka le soletse dinao le te go bala melaetsa ga ba hetsa ke tla bitsa re o mongwe le boneng a ta go goba ga a tsena Jaaka ke ntse ke ya go
Ya ke tla sa Dumela batsadi. Moletlo ga mme ka le go balega yana. We will forever be grateful for the love, care, support, and the teachings Mama gave us, Glenn and Pew, Sefela, 1519 254. The Khopane family had been welcomed in the Mubisiwe family, and we are thankful. Rest well, Mampo. Marona a moya ga go robala ka kagiso mme ka go ratile mme ka go ratile mme ka go ratile morena re tla dula re go gopotse le bana ba gago Tshidi guest house staff Sefela 15 years SA. Motsadi, Psalm 23, Sefela Kenale Modisa, from AIDC staff, Dada Group. Mangwane, may your soul rest in eternal peace. Ra amule go le gontsi mo go wena. Lerato la gago mo go rona. Busika lotlhe from the Nduli family. Khetla, Buile, le bana botlhe. Mangwane, a mo aga go robala ka kagiso. Loto lo o re supegeditseng mo lesikeng la gago. From Mokgabo Constance Mokwati in Sweden. Rest in peace, Rakhaji. Your presence will be missed. Ami and Sarunawahili. Robala Kakasomo Glogwa, Isalemaya 123, him 15 Mokopelling Etona, Relebo Monao, Sere Le Kosi, Lebana. Re le bana ba le bediso re lebogela lerato le kemonokeng ya gago mo ditirong tsotlhe tsa rona tsa lelapa le o le mma rona ka nako tsotlhe le fa go robetse re go gopola ka metlha yotlhe re go tsamaisa ka sefela sa ACCA ra go kgoga sa Sibone ke na le Modisa go motsega Mpho le Glenn bana ba ga mma rona re tla nna le lona mo re le ya manokeng re le fa lorato robala sentle mma rona. Ka leboga go ngwanaka o tata ka kono malome kana ke tsamaela ka kono o yena Jesu na ke rata jang o itse lona ka bo atamo boteng bole le bo godimo jeno tolo o hai sabano. Batsadi ba me ke bidiwa ke ganegile ka go tsalwa ke kgaitsadi ke a leboga wa ra ngwana mme ke ne ke re ke le re ke re pele ke se ke te ha go se ga ke tlile go nna se bua go na le sengwe se ke batlang go hetagela ka sone ke ha ke tsena ha le nako e ke emeng ga ka metsotso ke ne ke reditse dibui ha le ntse di bua go tile e seng jo bohutsahatsana ne ntsele batho ba le leng kgakala
ba ba leng kgakala lona ba le ga ba sologelo molemo ke se le sa amogetseng ka ke a leboga le ba ba konte ga dijarata ba bana ba ya gongwe re thaba mainana a ga nnete le phokolo kante re mo dithutong ke a leboga ga re bua ka ene re bua ka thuto ka gore nna yo ke leng gano ke leng kgaitsedi ke bile ke bapile le mokolwana a tshwane le o e le motogolwane re bua ka motho re ka mo tshwantshang ka ditsela tse dintsi mme ga ne ke tsena hela ke goroga mongame o ke shuthang dithako tsa gagwe e leng Kgosima ke kopane nae eme ga ke emeng teng tota ga go ne go kgonagala batsadi ba rona e ka be e la gologarabera a re mabiteng ka gore tse re di buileng ga ba teng ga morago gagwe le nna tota gore se Kgosima a ileng a se bua ka ke a leboga ga re tswe batsadi re ka lerara re mme gone nka le tshwantshetsa gore gongwe batho ba ba tshwanang bo ke a leboga re ne re ka ba tshwantshana ba le leng bagolwane ba ka bo kgaitsedi a ke le bona ba le leng bagolwane ke a leboga ne re ka mo tshwantshanya le sesigo e ne le sesigo se gompieno ke a belaela mo dipelaelo tsa belaela ke ba ke belaela gongwe ke mo golong mo le go bitsang le re ke sefalara ka gore ke a leboga no go bokelwa sengwe le sengwe mo tlhogong ya gagwe mme o ka mo tsaya letlhakore le lengwe la gagwe gale ne re bolelelwa ke moruti wa gagwe nna le mogolle le Kgosima le ba bangwe ga ke a lebala selo se maabane hela yana a re bolelela gore ke a leboga ka ga neng a le ka teng e tswalana mo pataganya le ba bangwe a re le ko kerekeng moruti wa kholora ke re letse moruti wa kholora la motšhaba ena na mmolelela gore moruti ga o a ruta sentle ke se nnang a re bolelane ke na le mogolle ga ke mo ga ke tsebe gore kgaitsedi a ke o na le jalo ke be ke akanya gore nna le Kgosima ke a bona nako e nngwe re kile ra tsietsega ra dira dilo mo ga rona re thetheke o na ra re banna o ka re ga la apara borokgwe wa utlwa gore o dira jalo jaanong tsotlhe ke tse nne le utlwa Kgosimang a di bua tse nne le utlwa kgaitsedi a di bua bana ba gwe ba di bua e ne e le mme o ntse jalo mme ke ne ke ka re gape yaka ke ne ke le ba lo itse le sesigo e ne a tshwana le gore ga o tsamaya mo lehatsheng la ditau o ba ore o leba ko pele o leba o ditau ke tsele di eta ko gona di go tswa ko morago a di go tswa ka ga dimpe ga gona le setlhare se go tong mokala kana setlhare hela ge se re tshogoletse no palama setlhare seo ditau tse se ka batsa go ja ka le ga o na ntse jalo re ne re tshabela mo go ene mathata gata re palama ko godimo gore mathata a se ka re tshwara ebile gate o ne a tshwana le legaga le reng phego e hoka le le batho kana diphologolo e re phego e hoka pula e tla ya digabo le be le sukunyela mo teng ke ka leboga a mo lesiwa ke gone mo e leng gore mo botshelong ba rona batsadi ke ne ke ka mo tshwantshanya lona ba le ka buang rona le golo go bidiwa gote mo ne go tsena ga teng mo go pele le go bitsa le re pilara gore ka leboga ne le golo sa bona saile e tshwere ke dilo tse di bidiwang le dipore go bona ne re go bua ka mo ne go tsena mo sesoeng wa taepele ke a le sebetsa le se ka la bolelela batho ke ntse ke utlwa beng ba be ba ntseng ba bua ba ne ba tshwaragale mme ba dira sentle ene ngwana yo gare mmoka rona ne re re ke ngwanyana wa motoko a matšhaka mamela podi ka tsala motshegare potsane ke a lebogeneo ga go le tala ga re ite ngwana ka re tshaba gore
go toga go to batho ba bola ke tala a ke re batho ba mamata ke gone mo bonang re ne re golela hata se ga khomo re golela hata se ga pudi re golela hata se ga eng hela se le botshelo mme jaanong ke gone mmenerere ke motho a ga nka ikhuna ka marung ka go bona se kgodile letsatsi di se jalo ke a leboga batsadi ke topola hela go ke togela hela go ke ngwanyana ga ma mmina kgaba batsadi a robale sentle ke a leboga malome go na le bongwe mo a go togetseng gate motho o na a ga lesaka a sena dikgomo yaanong a botswa gote ao go ka re o sena dikgomo a tsena dingalo tse di kana o aga lesaka ga taba a re nnyaa ke raya gore ba ba tswang kwa ba ta ba gatelela ba te ba thathele gore e re ka moso ke tsoga ke beng ka gamela go ngwana ke morokotso ke one maano a go teng ba bitswa ka one jaanong batho re simolola tiro yone ya botlhokwa ya phito ke ta busetsa tiro ko baruting Amen. Ka ke le dumedise mo mosong ono o leine le lentle la morena wa rona Jesu Kriste ke lemoge baruti ba baga ke lemoge le mongwe le mongwe yo ga ba gaetsho mo tsatsing la gompieno ke a tlhamalela ya go se ke teng go se dira o bitsitsweng e se kae gore teri ya go boloka mma rona o ise go nne letsatsi le mogoko robala temorati wa rona itatseto hudesa Jesu wa bosigo jwa leso bo tla heta letsatsi la tsogo le tla thaba basimo go Jesu ba tlarana o dumele tsala o dumele tsala re leboga modimo ba gaetsho ka botshelo jwa motsadi wa rona mme Mampho re dumela gore re mo akotse re le batho ba motse wa Mahalatse re le kereke ya UCCSA bo Mampho ke batho ba le gore re le kereke ne re ipela ka bone ka gore bone no itse gore ke maloko a gago a bona ne se batho ba tshikinyegang no robala boroko kgona o sa akanye gore gongwe le baka le motla utlwa go teng Mampho ile go gope ke ne ile maluto le tota modimo a re se go hatse re bala temana kitse tse di tswang mo lehukung la modimo go tloga foo ba bantsi ba barutwa ba gagwe ba boela kwa morago
ba seka ba tlhola ba tsamaya naye. Jaanong Jesu a raya ba 12 a re, a le lona lo rata go tsamaya. Simone Petere a mo raya a re, Morena re tla ya ko go mang? Wena o na le mahoko a botshelo jo bo sa tlhotleng. Mme re dumetse, re bile re itse gore ke wena moitshepi wa Modimo. Efangeli e nngwe le nngwe ya ga moitshepi Johane, kgaolo ya borataro o simolola ka temana ya bo 66 wa go ema ka bo 69. Modimo a ka diso a re se go hatse, a re rapeleng. Bua le rona Modimo wa rona mo mosong mo re reditse ka morwa wa Jesu Kriste re a rapela. Amen. Ke batla go simolola ka mahoko kea. Ha ngwana ga Mampha bua Magopane, ngwetsi ya rona ko Mokwena ko ke tswang teng, ha bua re wa itse ke batla go boela hale kgotsa ke batla go boela kereke. Tiro ya me e be tlala boitumelo. O bona re bontsi yang batho ba baswi gate ga ba bui mme go bona ba bona. Ke dumela gore mame o ka itumela thata Magopane, e se ka nna magoela ngwetsi ya me. Modimo a re se go hatse. Gongwe tlelaene le ena go go tlile a bue ka ba rile o itse gore ke batla go senka ngwetsi ka tisa bana gae ka gore Mampho na tla se ke a bui mme na tla bona. Modimo a re se go hatse. Wa nkutlwa tlelaene gore ke tsamera kae. Modimo a re se go hatse. Mosadi mogolo o ile, mmago o ile, o tlhokana le mmago yo mongwe. A ke ra utlwa, ke ra mosadi, a ke re go ntse yana gate ke batsadi ba rona, ke basadi ba rona, ke eng sa rona. Nkutlwile tlelaene ga itse bena o buile a monate. Le wena ela bo malome ba ka itumela gore o tise bana ko lapeng gore ba tle go hela ka Mampho gayo. A ke re go ntse jalo mme ba ga se ke ba ile temana ke itse yeo ne ke hetela setse ke ditletseng. Modimo a re se go hatse. Ke ba dile temana ke tse di tswang mo go moitshepi Johane. Temana tse di a godimo gate barutwane ba ngongorega. Dithano tse dingwe tsa re ba ne ba tenega. Modimo a re se go hatse ka gore Morena Jesu wa bana bo ile sengwe ka gore ene na a itse pelo ya motho. Modimo a re thuse. Mme ke gone mo go tena go sena go nna jalo barutwa ba bangwe ba boela ko morago. Barutwa ba bangwe ba kgeloga. Barutwa ba bangwe ba tsa tsela tse seng tsone. Modimo a re se go hatse. Ba gaetsho ga go na le go mo go botlhoko ke loso. Ga go na le go mo la betuku mo pedi o molontorare ga o boe serame sa pupu mme go le dingalo ebile go le botlhoko ebile go tshosa bogolo thata ga go go tletse ke leso. Modimo a re se go hatse. Leso le kgona go re tisa mo seemong sa gore re ngongorege kgotsa re tenege re be re bue dipuo tse di senang le pere le morago bo gore ke nne go tsamaya mme. Modimo a re se go hatse. Ke nne go tsamaya rakgadi, ke nne go tsamaya ngwana bonkuku e le dipuo tse dintsintsi. Modimo a re se go hatse. Ebile le kgona go re tisa mo seemong sa gore re sute mo tumelong ya rona. Ela jaaka Baebele re tlhomamisetsa gore ba bangwe barutwa ba ne ba boela ko morago kgotsa ba tsaya tsela tsa bone. Mme Morena Jesu o botsa potso mo go bana ba shetse gore a le lona lo batla go boela ko morago. Modimo a re se go hatse. A le lona lo batla go tsamaya ko re na re a le lona le batla go
mose modimo a re sego gape o ra molosiwa a le lona le bata gore there is no God because of this situation. A ke a rata ke a se bone Peter a reng morena re ka go goma modimo a re sego gape ka ke wena hela o tshotse botshelo jo bo sa kweteng mme re dumetse go ya ka Baebele e buang ka teng tse wena moitshepi wa modimo modimo a re sego gape Johane o bua ba go kwa ka lebaka Johane o bua ba go kwa ka gore na kile a bona tshiamo ya modimo Johane o bua ba go kwa ka lebaka la gore a gope kwa kile a bona botshelo teng ha e se ko modimo modimo a re sego gape ha gona gope kwa re ka yang teng mo botshelong jo re mo go bone go sa kgathalese gore bo re putokolola jang go sa kgathalese gore ha re ntse re tsweletse mo botshelong jo re latlhegelwa ke ba ba gautshwanyane le rona Johane a re morena re ka ya kae ke batla go digela ka maokokenya bagetso botshelo re bo bona mo thunga le mongwe hela e bong morena Jesu Baebele re tlhomamisetsa gore modimo o ratile lehatshe mo go kalo-kalo a romela morago o tsetseng a le esi gore motho le ebang yo a dumela mo go ene a se ka nyelela moopedi wa mongwe ga opela a re botshelo ntle le Jesu ke lehela la mahela ke go arola phelo bana ba ka mampho ke le neela Jesu gore a re mo ikanya re be re mo sala morago go nna amen and amen mo teng ga pelo tsa rona ke batla gore a yo ntheditseng gongwe o se tsogeletswe ke tsholohelo ka lebaka la ka botshelo bo ntseng ka teng gongwe ga o robale ka lobaka la diemo tsa botshelo monna ke yo o bidiwa morena Jesu yo o hetolang seemo monna ke yo o bidiwa morena Jesu yona re a tlhatloga a bua le baruta ba gago a re ga nkitla ke le tlogela le leonosi ke tla re tlogela le moya mogomotse modimo a re sego mo seemong seo mo go sone I'm giving you Christ ka lebaka la gore morena Jesu ke ene tsela morena Jesu ke ene botshelo morena Jesu ke ene yo e re o mmone e bo bone tsala e go ratang morena Jesu ke ene re o mmone e be go na le ko ka tshabelang teng le mo lebakeng la gompieno mo seemong sa mogoteo ko re ka tshabelang teng kgotsa kganye re e tsaya mo teng ga dipelo tsa rona ke gore modimo re thuse modimo a re sego gape ke lo neela morena Jesu bagaetsho mo botshelong jo mo dipakeng se ke telle ga se ga se lone le ke lo neela morena Jesu ga go gope ko re ka yang teng ga e se ko morena Jesu Johane a re morena re ka kae ga e se ko go wena ka go nne o tshotse mahoko a botshelo le rona mo diemong tse le rona le ha re lela le rona le ha re lapile le rona le ha botshelo bo tlhakatlhakane le rona malahatsing le go sena ntsholohelo le ke lo neela morena Jesu tšene hela mpho le kgaitsadi wa lolosika ha le ka mo ikanya batho ba ka ipotsa dipotso tse dintsi ba re a bana ba mma bone na a sa tsamaye maabane ha ba na le thabo le sehatlhego se se thapileng ka gore morena Jesu ke botshelo ka gore morena Jesu ke tsela ka gore morena Jesu ke makgwana tsotlhe ke lo neela morena Jesu in all situations ke ene hela tharabololo Johane
na itse gore ga go gope ko ba ka yang teng ga e se ko mo rena Jesu. Baruta ba bangwe ne ba phatlalala mme Johane le ba bangwe go tsa tereso dikgwetlho di ntse yang le seemo se ntse jang ne ba tswelela hela ka tsela e ntse jang. A Modimo a le gomotse a re utlwela botlhoko a le rorise molemo o sa heleng ka Jesu Kriste morena. Amen. Amen. Oh, botshabelo Modimo ka ke kana sente bona ka o ka buhisa ke kana ba kale bona ya wa pela moya wa o bona na ka bisana mapolwana a latelang ke bona ba ba tsang ba re tseela maeso go ya ko koloing. Ke Emmanuel Molosiwa, Phineas Molosiwa, Tamelo a Padile, ka one Mosenyi wa Bile Botsalano, Badisa Lesiapeto, Metha Mosarwe, ga ba akanye Mothobogi. Bao re tla kopa gore ba tsamaela ka kwano ba tle ba re tseele mmaetso. Ke tla kopa le ba dikoloi ka ko gore le nne le baakanye go tla go bona gore mosepele o ka tsewa jang. Mme pele ga seo batsadi mang ke kope mohumagadi wa me o mongwe ke yo gore a tle a re tseele sehela se ka sone re tabong re emelela go ya ko motseng wa Bohela. A o tabo le ka ko ka nota ka go sehela mme le segela hela jaana ke kopa gore ba gaetsho a re direng gore ga motho a santse a tshedile re mmolelele a santse a tshedile gore e re gompieno ya ka dibua jaana ena a ba itse gore sengwe le sengwe ke se dirile ke boleletswe jaanong ba gaetsho go siame ke nna ke ngwenyana ga bishop motho ga Mashaka Madula lolontelo solwa baitshepi botlhe ba ba swelang morele le fa re tshwenyega fatshe re tla bona kgwedi sa itsewe ruri ba ka ipela botlhe ba ba swelang morele ba ba bona se ba sa bitse ba ipela le ene Abraham go tla utlwala lentswe le tla tsosa botlhe diphupu ba ba swetseng moreneng ba tla tsoga ka bo sa kgotleng. Rejoice, we'll be rejoicing when we meet there in heavens above, when we see our blessed Redeemer reunited with the loved ones again. Thank you, Maragwan. Moruti, go te ka gore kwa ra ko letsatsing gongwe re kgaole
ntlha e nngwe ya ko mabiteng ya obituary yaanong ke tla kopa mohumagadi wa me sere ka gore balle obituary le ba dithunya gore ba tumelele bone ba tle ba tseye dithunya e rra emelela ebele ke a dumedisa phuthego ka leina la morena rona Jesu Kriste. Mme ke a leboga Mampho Molosiwa lived a full and affectionate life which was a true reflection of her passion and commitment to anything she held dear. She was born to Kiabetswe and Matsidiso Molosiwa at Potalaota Ward in Serowe and blessed with 2 children, Mpho and Glenn, a son-in-law and grandchildren. She had an eye for the finer things in life. She loved a clean environment and would wake up in the early mornings to tend to her garden with love. As a result of her kindness and love, people from all walks of life gravitated towards her to glean in her wisdom as an avid farmer, a hospitality practitioner, and a businesswoman. Mampho had a strong ethic for hard work and instilled that not only among her 2 surviving siblings, but extended it throughout all the generations of her family, young and old. A natural mother figure, but also a firm disciplinarian who touched lives with no compromise. Sefapano sa Kriste, o na se sikere mo mageteng a gagwe malatsi otlhe a botshelo jwa gagwe. Prayer was her manual, and the Lord Jesus Christ was her firm foundation, her final resting place. Amoa wa ga marona o robala ka kagiso mo Talaota. ke a leboga mohumagadi wa me re ka tsaya thapelo jaanong bagetso. Amen. Ke tlabe ke tlotile molesetilo wa baruti ba Mahalatse, Chairperson Ministers Fraternal mo motseng o wa rona Mahalatse, Pastor Maphare o rate go re bolotsa ka thapelo. Modimo a re shebatse. Maphare ke molesetilo wa baruti jwa Mahalatse. Modimo a re shebatse. Ke no na rapela tantona bokale a le mo. Modimo a re shebatse. O na ratela tantona bokale mo o re tsela tshebatso mo dishula ga ma poster. Hallelujah. Ke a leboga moruti wa me. Amen. A re obedia go botsadi re rapele. Modimo rra le mo nakong ya gompieno o santse o le modimo o montle modimo a ka rra ka dinako tse tsotlhe kgosi rra. Ra ha modimo a ka rra jaaka re tabe re emelela kgosi rra. Re tsaya mmele wa motho wa gago rra yo a kileng a go itshinkela a le mo botshelong yo a kileng a go tshelela modimo a ka rra ka boammaaruri. Ra re a rapela modimo a ka rra ka leina le le maatla la kgosi Jesu re morena a ene wena o tla re etela pele modimo a ka rra o re goge kgosi rra o tosetse tsotlhe modimo a ka rra tse ka nnang dikgoreletsi gape le ga rona modimo a ka rra jaaka re tabe re le mo mosipileng go ya ko motseng modimo a ka rra o re yang go baya motho wa gago ko gone kgosi ya kgalalelo. Ra ke neela modimo a ka rra mongwe le mo Yohano mo thateng ya gago mo matshogong a gago modimo a ka rra mo pabalesegong ya gago. Ke rapela modimo a ka rra ka tshepo le tumelo gore jaaka re go rapetsana modimo a ka rra o ta bona le rona kgosi rra go tswa hano o hita re goroga modimo a ka rra ko mabiteng re go lebogile kgosi ya kgalalelo rra jaaka re go neela toto yotlhe le tlhompho le kgalaletso gobane tse tsotlhe di a go tshwanela. Re a go reboga kgosi ka leina le le maatla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste re a leboga. Amen. Amen.
ba leboga moruti nnaka ke nnake monna yana ba ga tshone re gongwe re sa tlhalosetsa batho gore maeso ra go morobatsa kae mabita ke ona a re thaileng motse o ka one a konokeng ko molapong ke a leboga jaanong re ka kopa gone gore a go tsamaiwe hela yaka re itse re tlwaetse go rulaganngwe sentle re itse gore ga re etelele motho pele ke ra ga re sie motho ko morago ke a leboga batsadi mo lefatsheng le le ka kwano re tla boa re sa tshola sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse a go bakwe leina la morena ga re ata le sepe mo lefatsheng le le ka kwano mme re tla boa re sa tshola sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse a re bakeng leina la morena ga re ata le sepe mo lefatsheng le le ka kwano mme go lebega re tla boa re sa tshola sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse le ga go ntse jalo a re galaletse leina la modimo ga re ata le sepe mo lefatsheng le le ka kwano re tla boa re sa tseya sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse le ga go ntse jalo a re galaletse leina la modimo ga re ata le sepe mo lefatsheng le le ka kwano re tla boa re sa tshola sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse a re galaletseng leina la modimo a re le bakeng ga re ata le sepe mo lefatsheng le le ka kwano mme go lebega re tla boa re sa tshola sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse a go bakwe leina la morena ga re ata le sepe mo lefatsheng le le ka kwano go lebega re tla boa re sa tshola sepe morena o ne a neile mme morena o tusitse a re galaletse leina la modimo amen No.